Hello, ripengrang, rimchaksotaia na·simang sakantikon Dalot channel-ona. Ia gitalgipa video-ba anga na·simangna World Cup related koborrangko ra·bataiaha, uandake na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa na·simangna aganatna gita namnikchengenga. Na·simang ia video-ko niengon, jemangan Google ka·enba World Cup-ni gimin ian related koborrangko nina gita changachim uamangnade anga ia video-ko tariachenga, indiba jemangan nina gita aratachim, indiba videos-rangko nienba ma·sie ra·na gita gong·achim, aro uandake je manderangan Google search ka·e nina gita changjachim dakgipa manderangnasa anga ia video-ko tariatenga, iako ma·sie ra·angchina. Uandake gnigipa anga na·simango mol·molatna gita namnikenga. Ripengrang, ia angni channel The Lop-ara da·o na·simangni ka·saanichi 45,000 plus subscriber-rangko anga man·aha. Uandake anga ia bilsio mingsa miksongani dongenga. Ian ia 2022 bilsini gisepon, jekonade ia December jani gisepon, 50,000 plus subscriber-rangko man·na gita ka·dongengachim. Ia angni ka·dongenggipara, miksongenggipara ong·ama ong·jawama ukode angade ma·sija, indiba na·simangni support ka·aniosa pangchake, na·simangni angna dakchakaniosa pangchakaigen. Uandake na·simang angni video-ko nisoenggiparang angni ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e dakchakatna gita man·gen, aro minggipinara na·simang subscribe ka·asan ong·ja, share ka·atgenchim ong·ode anga ta·raken ia jani gisepon 50,000 subscriber-rangkode man·na gita ka·dongsoenga. Iba na·simang dakchakjagenchim ong·ode anga man·jawa inenba anga ma·sienga. Jeba ong·china, da·o an·ching World Cup related koborrangko niangna jokmo. Uandake skanggipao ia Nora Fatehi, jerangan Hindi film-rangko nina gita namnikrongachim, uandake Hindi gitrangko knarongachim, jekai Garmi dakgiparangko, aro dingtang dingtang gitrangko nigenchim ong·ode, Nora Fatehini chrokanirangko niken, uandake reality show, Dance India Dance dakgiparango, uandake dingtang dingtang show-rangoba nikna gita man·a Nora Fatehiko. Uara saksa mingsingbegipa actress-ba ong·a, singer-ba ong·a, aro saksa dancer-ba ong·a. Ua FIFA Fan Festival-o uan stage-o Qatar a·songo perform ka·angaha. Uandake perform ka·angmiting somoio beben ua India a·songko rasong on·a gita, de·dona gita India-ni flag-ko ua jako rim·enba, mainena mesokaha, uandake songanirangko dakaha. Uandake ong·engon bang·a manderangan uko rasong on·engachim. Indiba uni ua flag-ko songani somoio mingsa mistake-ko ka·ani gimin bang·a manderangan uni kosako dukko man·enga inenba parakatenga. Maini gimin uni kosako dukko man·skengana ba uni daka kamna manderangara suk ong·skajahana ian beben ua India a·songna ba India a·songko niksengatna, uandake India a·songna mikkim rasongko ra·bana inenba India-ni flag-ko songaha, stage-o perform ka·miting somoio India-ni flag-ko ra·enba mesokanirangko dakaha, beben uade nambea, indiba ua mingsa mistake-ko ka·aha. Ua mistake-ara ong·aha ian, ua India-ni flag-ko ra·engon ua upside down-sa ra·aha. Kosakchi dongna nanggipako ka·machi, ka·machi dongna nanggipako kosakchi dakesa ra·skaha. Aro minggipinara ua uko ra·ani ja·mano songon mesokani ja·mano uko ua flag-ko floor-o donaha. Ianina manderang suk ong·jaha, suk ong·jaenba bio mol·molaniko dakatengana. Na·a beben saksa mingsinggipa, namgipa mande ong·a, uandake na·a beben nang·ni intention-ara India a·songni manderangko gisik saatnade ong·jaenggenchim indiba ian nang·ni uan show ka·miting somoio ian upside down ong·aha, nang·ni mistake donga, uni gimin na·a apologize ka·bo inenba mol·molanirangko dakataha, aro dake badiaba manderangara uko troll ka·e roskaenga inenba koborango gipangenga. Uandake minggipin koborko knangskana iara Kerala a·dokni nokdang ge·sara FIFA World Cup nina inenba uamang Toyota Innova gario re·angtokaha. Uamang garion songreangaha India a·songoni, uandake Kerala a·dokoni uamang Qatar a·songona re·angaha. Uamang India a·songoni uan Kerala a·dokoni October-ni 30 tariko uamang songrena gita a·bachengaha, aro uandake sal 30-mang uamang Qatar a·songona sokna gita nangpilaha, aro uandake uamang nokdango dedrang sakgni aro ma·gipa pagipa gnang inenba parakatenga. Uandake minggipin koborara ong·aha India a·songni saksa Bollywood superstar actor Aamir Khan uni jikgipa, jeni bimingkon Kiran Rao inenba minga, jikgipa ong·genchim ong·oba ian jikgitchamsa ong·a, jekon divorce ka·man·ahachim aro uni depante Azad, uamangara Qatar a·songchi World Cup nina gita re·angaha. Uandake uamangko nikenba India a·songni football World Cup nina re·anggiparang nikjok nikenba uamangni fan-rang uamang baksa photo ka·anirangko nikna gita man·enga. Gipin actor-rangba haida re·angen, iani bidingode uamang janapatongja, indiba Aamir Khan-ni re·anganiko koborango janapataha. Uandake minggipin koborara ong·aha ian skanggipa changna FIFA Men's World Cup-o me·chik referee dongchenggipani gimin niangna Da·si waljatchini somoio ba pring walni somoio ian 12 adha bajimango match kal·susaaniko jemangan niachim uamangde u·ienggenok, ian Germany versus Costa Rica kal·susaaniko nigiparangde nikenggenok. Uandake ong·engon skanggipa changna me·chik saksa head referee aro assistant referee-rangko ka·enba ua match-ko kal·susaatanirangko. Uandake ua me·chik ian head referee ba referee donggipani bimingko Stephanie Frappart inenba minga, uara France a·songoni ong·a, indake bilsi 38 ong·gipa ong·a. Uan a·gilsako me·asarangni FIFA World Cup ong·ao me·chikrangni gisepo referee ong·chenggipa ong·a. Head referee. Uandake uni assistant referee-rangara uamangba me·chikan ong·a, jekonara linesman inba A·chikde u·ironga. Uandake Brazil a·songni Neuza Back ine minggipa aro saksagipara Mexico a·songoni Karen Diaz Medina inenba minggipa. Uamang sakgni linesman ong·e dongaha, jekonara assistant referee, uandake main referee-ra Stephanie Frappart inenba minga. Bimungan raka, minga pronounce ka·nan changpiljangade. Uandake uan FIFA-o skanggipa changna me·chikrangni gisepo referee ong·e kamko ka·chenggipa ong·aha inenba nikatna gita man·a. Uandake da·ode minggipin koborona re·bana, beben ian koborde ong·jajok, indiba table-ko niangna. Da·al attamni bako kal·susanagipa match-rangni bidingo an·ching niangna, uandake table-ko niangna. Da·al attamni bako kal·susaangnagipara ian 8 adha bajio ge·gni match gnang, South Korea versus Portugal, aro indake Ghana versus Uruguay kal·susaaniko rakanggen. Uni ja·mano waljatchi 12 adha bajio Serbia versus Switzerland aro Cameroon versus Brazil kal·susaaniko rakanggen. Ia match ge·brian ian group stage-o kal·susaani bon·kamgipa ong·engaha. Ia match ge·brini ja·manode ian round of 16, uan knockout stage-kosa kal·susaaniko rakangaigenok. Ia match ge·bri sa·anaha group stage-o kal·susaanide. Ia group stage-de da·al salon ba tang waljatchini somoion matchotaigenok. Uni gimin group stage-kode na·simang ja·manode nikjanaba dongaha. Uandake anga Group G-niko niatna, Group G-ni table-ko na·simangba nikenchim ong·ode, ian screen-o nikna gita man·enga. Da·o dipete Brazil-an top-o ong·enga, number 1-o, Switzerland number 2-o ong·enga, Cameroon number 3, Serbia-ra number 4-o ong·enga. Beben dake ong·engon, da·o ia Group G-ni team ge·brian changgni changgnisan kal·kuenga. Da·o changsa kal·na nangkuenga. Uandake da·al waljatchini somoio ba walni somoio kal·susaanirangko dakangenga ia group-rangan. Ia group-rangni kal·susaani beben Brazil a·songkode niatna gita nangjawaha. Brazil a·songde knockout stage-ona qualify ong·aigenok, da·al amjagenchim ong·oba uamangde qualify ong·aigenok inenba nikna gita man·enga. Mainanoba uamang points 6-ko man·pilaha. Uandake next team-ara ong·gen ia Group G-ni sawa man·genna ian Switzerland ong·naba donga. Switzerland da·al chegenchim ong·ode ba draw ong·genchim ong·ode uamang man·naba donga. Indiba chegenchim ong·ode, Switzerland a·song chegenchim ong·ode, da·al salni bako uamang round of 16-ona qualify ong·aigenok. Indiba sigenchim ong·ode, mai ong·gen? Switzerland da·al sigenchim ong·ode, uamang group ian round of 16-ona doangjawa. Indiba Cameroon ong·jaode ba Serbia doangna chance donga. Cameroon ba amna nanggen, Serbia ba amna nanggen, unosa uamang chance donggen. Mo. Ia Cameroon-oni ba Serbia a·songoni jeba team ge·sa mangmangsan doaigen. Switzerland da·al sigenchim ong·ode, indiba Switzerland da·al amgenchim ong·ode, uan doangaigenok mo. Switzerland-de doangaigenok round of 16-ona. Uandake Brazil baksa da·al ga·akgipa a·songara Cameroon ong·a. Anga chanchichipe niatenga, Cameroon-de Brazil-ko amjaokon. Dake ong·genchim ong·ode, Switzerland versus Serbia kal·susaaniko rakanggen. Uano sawa amgen? Switzerland amgenchim ong·ode, Switzerland-an doangaigenok round of 16-ona, indiba Switzerland amjagenchim ong·ode, Serbia amgenchim ong·ode, haida, Serbia chance donga, mo, ukode ma·sija, indiba name dake aganatna gita man·kuja, chance donga. Mainanoba, Serbia amgenchim ong·ode, points 4 ong·genok, mo, da·o points 1 ong·engaha. Da·al Switzerland-ko amgenchim ong·ode, Serbia a·song points 4 ong·genok, unode Switzerland ong·ja, Serbia a·song round of 16-ona doanggenok, indiba Switzerland bon·rikenok aro Cameroon a·songba bon·rikenok. Anga chanchia Brazil-kode Cameroon a·songde amjoa inenba. Uandake next group-ko niangna, ian Group H-ko nianggenchim ong·ode Portugal a·songde beben points 6-ko man·aha. Da·al kal·jagenchim ong·oba, Portugal a·songde round of 16-ona doangaiaha. Ukode maming jajrengani dongjaha, indiba Ghanani bidingo aganatna gita namnikenga. Da·o Ghana gnigipa ong·enga, South Korea gittamgipa ong·enga, brigipa Uruguay ong·enga. South Koreaba chance dongkuenga. Da·al amgenchim ong·ode, Portugal versus South Korea kal·susaenga. Da·al South Korea Portugal-ko amna gita nanggen. Da·al South Korea Portugal-ko amgenchim ong·ode doangna gita man·gen. Maibaona, ian round of 16-ona, indiba sigenchim ong·ode chance dongja. Indiba mingsa problem-de ian Ghana siskana nanggen, Uruguay a·song baksa kal·susaenga, Uruguay ming Ghana. Ghana Uruguay a·songchi siskana gita nanggen. Siskaode, ian Korean a·song, mainena, amangskaode chance donga Korean a·songba aro Uruguay a·songba chance donga mo. Ghana da·al siangjokode, are 3 points ong·aiani gimin, chanchichipe South Korea Portugal-ko amode, 4 points ong·anggenok, uandake Uruguay-ba Ghana-ko amgenchim ong·ode, Ghana sigenchim ong·ode, Uruguay a·songba 4 points ong·anggenok. Uandake badita goal chipgen ukode an·ching agansona gita man·ja. Unode compete ka·gen second-gipa position-ona South Korea aro Uruguay mo. Match-kode kal·joaha indiba points-ko nigenchim ong·ode da·al salo badita goal chipna man·a, unosa pangchakaigenok. Indiba Portugal-de already round of 16-ona doang man·jok mo. Na·simangara maiko chanchia, na·simang comment section-o comment ka·na gita man·gen. Uandake da·al match kal·susangnagipako da·sion aganatman·aha. Badia team-rang doanggen round of 16-ona. Beben Portugal aro Brazil a·songde doang man·aha. Ikode maming chana agana gita nangjoaha, indiba gipin a·songrang team ge·gni. Ia match ge·bri kal·susaani team ge·gni gipin a·songrangara badiarang ong·gen na·simangni chanchichipaniora. Na·simang comment section-o comment ka·na gita man·gen. Aro dakemingde ia video-ko inon dontongaigenok, sakantikon nisoanina mitelbea.